Nyuma ya gutumirwa gwa mpumi cia iti mwanya mwanya cia kithurano kithiru, akari ba gicigo kia Igembe North ni borite atongeria baria batari gutigira ni bakuingia mawirane jaria bekire kagitene ga kampeni. Ni aria kinya boritie akari gucoka ngugine na mikarie yao ya au mbere na gutigana na siasa niuntu ni cirikitie kuthira. Nicholas Chabari na ripoti iji. Tikwenda ringi pesa kwa wazee, turenda pesa kwa vijana, kazi kwa vijana. Nyuma ya asiasa kuthiuruka kwa mieri kadhaa bakiromba akura ntere e mwanya mwanya, na ntugu ya kuringa kura yakinya tariki 9 cia mweri gwa 8 na Akenya abaringa kura, indi bariuga ibarikitie na kuuma kiri siasa. Atongeria babarikitie na kuthurwa babatiri kwithirwa bakiraithiria mono gutethia mwananchi gwa kawaida, nontu iu mwirigiro mwananchi arari nao akiringa akura, bamwe nabo bakiuga kinya baba kubamakia gisiasa, ibarekae nabo. Mbonetwe some kind of intimidations kuma ki mugombe uria uragombete kia MCA Kangeta Ward. Muntu uyu kirwari ambariritie thimune rwombi intimidate nontu bwa kwithira ntu musupport kiiti kia MCA. Inya mwanasiasa uriku akathurwa uti uriku, inya umwe umba kureta biakuria methene muntu aria. Ni haki yetu twi democracy twithira tuki exercise. Kiria kina itumi ni uria tukarita ngugi cietu na tumbe kurera nja cietu na kwendelethia uturo bwetu. Thirikari ithaia irathurire, ingwitikia ikajali mwananchi wa kawaida. Na ibatutoleli sana, boreli ki biakuria, antu baumite sana sana, ko batuciumba inya ciurira kamutu kau, kumenya biakuria bia kurua, biongo ithina, ibolelie, lui ibolelie antu bakathira, thaa kuringana na ukame bubikuo ti kuntu kuthi kumi. Kwania nkima akikurema, rekana kuria nyambisi. Ukiigua, indi batukwamila bakeya. Nontu thirikari ika ingi yo nkwona, ikwa ingi. Tukire Murungu agitwakira antu. Na bukiari buru, itue, ana ba banake ba, babaite nguine, ti ngui nkwenda kwao nwe karini. Lakini bathe ba nguine ana ba banake, ba youth eu, ba kwendia ng'ombe, ukwendia mburi, ukwendia ngere, kenda bategere ntuku cionthe. Gucokia nkatho nontu inkumenya atwitirite tukethirwa twi settled, na batu twi vijana tukona ngui ki thirikari ii ijite. Gutwira batwaire kuringana na baria bacang'uri. Twaringire kinya kura na muthuro, twahakikisha twikira mutongoria kuringana na ngui iria aritaa, ti mbeca iria weyite acio. Kuringana na batwaraniritie nabo kuuma mono ntere ino cia Igembe North, bariuga tayari bo bai tayari kwanjiria kuruta ngui ciao, na antu ibabebeberia kiri siasa, nontu mathina maria mari ntere ino imabatiri kwithirwa makithirua ni atongeria babarikirie na kuthura. Tukia kureterwa siasa nguine, siasa ni irathire tu, thaii akiri cietu ibwati kwithira ikirefresh kenda tucoka maisha yetu normal. Kwou, ti witikie kwi muntu nya uriku utiia siasa thaii. Siasa ni irathirire, na batwe kanya twiritire ngui cietu twingwa, tumbe kurera nja cietu, na tumbe witithia uturo bwetu a mbere. Thirikari kiaguthirwa muraia o kawaida athirire, atiura ti 10, baba banene bena mbia, banini bo betawa thirikari. Thirikari banini, bo bathaa nthi. Lakini batiwa bati 10 ri, na ata nthi irigwa. So, ibaoreli vijana baba wananchi baba, vijana iba nthi ba, vijana bokire, kenda mantu amaingi athira nthi, uhalifu buthira nthi, babaingi betha be nguine, na betha bena umoja kenda ngui iendelea mbere. Tontu ntonyere tuteto inyi mono. Tontu alare kuu itongwa i muntu umwe aki. Kuringana na mbunge, amwa ngui wenga mukai umwe. Kija kwinja kioro nowe, kwa gachuku kirasi nowe, batu tutumawa. Turi akuru kuno. Turi impara twakua. Indi Murungu atutharime, turie bweya, na thirikari ya bwonto nebuire, itukarie. Weru Weekend kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.